Bilâ rohani kakorangan ènom, kakorangan pakan panèka, nèka pas ta' jhekjhek asambhung ka Pangèran. Ta' ghellem sèpa', ta' ghellem jhekjhek, ta' ghellem juntrong, ta' ghellem jhekjhek, ta' ghellem sekken. Ghânèka tandhâ rohanina lemah è dhâlem. Karna mon urusan pènter, orèng kafir pènter jhughân. Mon urusan pènter, orèng musyrikin pènter jhughân. Mon urusan pènter panèka, orèng munafik bâdâ jhughân sè pènter. Tapè nèka enjâ' sambhungan ghun sè ta' èkaandi'. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem du'ana, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi. Allahumma inni as'aluka," abdhina nyo'on dâ' ka ajunan iman sè bisa dhâddhi settèrra atè abdhina. Pembesar-pembesar ulama auliya sè bâdâ è Madhurâ, acèk kabbhi. Mastè partama kalè nèka agaul bân rèng-orèngnga Allah, agaul saèngghâ pas awan terros ka rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilâ pangajiân sè èssèna pangajiân, bilâ kompolan èssèna pangajiân, èssèna dzikir, èssèna pangajiân, tempat ghânèka, kompolan panèka ènyamaè kebbhun sowarghâ, ènyamaè taman sowarghâ. Kompolan sè èyessè'è pangajiân, sè èyessè'è dzikir, sè èyessè'è pangajiân, ènyamaè kebbhun sowarghâ, ènyamaè taman sowarghâ. Polana orèng sè senneng neng è pangajiân, senneng neng è dzikir ghânèka, senneng neng è pangajiân ghânèka, ghânèka tamaso' tandhâ-tandhâna orèng ahli sowarghâ. Mangkana bân Kanjeng Nabi mon katemmo, mon nangalè, mon apangghi bân kompolan sè èssèna dzikir, sè èssèna pangajiân, farta'u, awana bâ'na. "Idza ra'aitum riyadhal jannah farta'u." Mon bâ'na nangalè kebbhun-kebbhun sowarghâ, taman-taman sowarghâ, farta'u, awana bâ'na. Karna ta' mungkin kompolan dhâddhi pangajiân. Ta' mungkin kompolan dhâddhi pangajiân mon è dhâlem sobung ustad, kiyaè, otabâ ulama, otabâ kiyaè, otabâ ustad. Maka dhâri panèka, Kanjeng Nabi aberri' komando, "Farta'u, awana bâ'na." Bânnè ghun apolong, bânnè ghun ngèdingngaghi, bânnè ghun mèrengngaghi, bânnè ghun akompol, tapè pakon awan. Bânnè ghun ngèdingngaghi, mèrengngaghi, bânnè ghun apolong, akompol, tapè èpakon awan. Farta'u, èpakon awan, ghânèka komandona Kanjeng Nabi Muhammad. Karna neng è pangajiân ghânèka bânnya' rahmat èpatoron bân Allah, bânnya' barakah-barakah èpatoron bân Allah. Maka dhâri panèka èpakon asambhung dâ' kanapa sè ampon èsiyappaghi bân Allah, sè èpatoron bân Allah, Karna neng è tempat ghânèka Allah matoron tambâ'ân-tambâ'ân rahmah, tambâ'ân-tambâ'ân barakah, tambâ'ân-tambâ'ân hidayah, tambâ'ân-tambâ'ân taufik, tambâ'ân-tambâ'ân faid, bân tambâ'ân-tambâ'ân nur bân sapadâna. Maka nèka èpakon awan karna neng è tempat ghânèka bâdâ dhâ'ârân, bâdâ makanan, makananna rohani. Rohani bhuto pakan, rohani bhuto dhâ'ârân. Dhâ'-padhâ'â bân bhâdhân, bhâdhân bhuto ngènom, bhuto aèng, bhuto ngènom, bhuto ngakan, marlowaghi aèng bân sapadâna. Sanèka jhughân rohani bhuto ènoman, rohani bhuto dhâ'ârân, rohani bhuto makanan. Mon jasmani panèka korang ngènom bân korang ngakan sè biyasa, sè kapra biyasana orèng nèka koros. Pas lemma, bhâdhân nèka koros, pas lemma, bhâdhân nèka lemma. Ta' sehat, ta' seggher. Sè biyasa sapanèka. Mon orèng pas ta' ngakan sampè' samènggu, sabulân, sampè' 40 arè misalla ta' ngakan, sè biyasa, kaprana orèng nèka biyasana ta' seggher, lemma bhâdhânna orèng. Sanèka jhughân rohani. Mon ta' èberri' ènom, mon ta' èberri' pakan panèka, ta' pas ta' jhekjhek. Dhilâ rohani kakorangan ènom, kakorangan pakan panèka, nèka pas ta' jhekjhek asambhung ka Pangèran. Ta' ghellem sèpa', ta' ghellem jhekjhek, ta' ghellem juntrong, ta' ghellem jhekjhek, ta' ghellem sekken. Ghânèka tandhâ rohanina lemma è dhâlem. Mon orèng ta' ghellem sèpa', ta' ghellem jhekjhek asambhung ka Pangèran, ngabdi, ngabulâ, menghambakan diri, abhung-sambhung ghânèka mon ta' sekken, ta' sèpa', ta' jhekjhek. Mala ghi'ân jhekjhegghâ èpangarohi, ghâmpang èpangarohi bân laèn-laènna. Maka berarti rohanina ghânèka ta' sehat. Rohanina ghânèka imma rohanina lapar, saèngghâ ta' sehat, ta' seggher. Dhilâ rohani panèka kakorangan èlmo, kakorangan keyakinan, kakorangan ma'rifah, kakorangan sambhungan, kakorangan èlmo, kakorangan keyakinan, kakorangan ma'rifah. Karna nèka parlo èpakanè. Nèka pas orèng pas ta' jhekjhek asambhung ka Pangèran. Dhilâ ta' jhekjhek, sè la ta' jhekjhek pas ghâmpang èpangarohi, ghâmpang èpangarohi laènna. Ta' sodek, ta' jhekjhek asambhung ka Pangèran. Maka nèka kompolan-kompolan panèka sè èyessè'è dzikir bân pangajiyân nèka kaangghuy makanè rohani, bânnè ghun akompol, bânnè ghun ngèdhing kopèng pakon awan bân Kanjeng Nabi Muhammad. Èpakon rahmat sè toron panèka padhâddhi pakanna è dhâlem. Rahmat, barakah, faid, nur bân sapadâna. Para tan-tarètan sadhâjâ, moghâ-moghâ kaulâ bân para tan-tarètan sadhâjâ bisa amadhâi napa sè èparèngaghi bân Allah arè samangkèn panèka. Bâdâ sè ollè neng è acara, neng è kompolan ghânèka bâdâ ollè sakonè'. Mon bâddhâna kènè' èngghi ollè sakonè'. Mon bâddhâna rajâ èngghi ollè rajâ. Mon bâddhâna panèka kènè' èngghi ollè kènè'. Mon bâddhâna sapanèka èngghi ollè sapanèka. Mon bâddhâna rajâ èngghi ollè sapanèka. Mangkana bârâmma ca'na kasiyapanna orèng-orèng sè dâteng, orèng sè akompol, orèng sè hadir. Mangkana ollèna bâdâ sè bânnya', ollèna bâdâ sakonè', bârâmma kasiyapanna tan-tarètan awan neng è tempat kompolan-kompolan dzikir, kompolan-kompolan pangajiyân. Mangkana komandona Kanjeng Nabi Muhammad, "Farta'u, awana bâ'na." Ènyamaè kebbhun sowarghâ bân Kanjeng Nabi Muhammad, polana orèng ghânèka sè senneng neng è ghânèka, ghânèka orèng ahli sowarghâ, artèna èpaghâmpang maso' sowarghâ bân Allah. Para tan-tarètan sadhâjâ. Mangkana orèng-orèng nyarè, enga' beliau-pembeliau panèka ghi' ngodâna pembesar-pembesar aulia, pembesar-pembesar ulama, pembesar-pembesar salihin. Nèka rata-rata, rata-rata panèka nyarè orèng sè bisa ngowan abâ'na. Terro abâ'na, terro èyowana bân orèng-orèngnga Allah, bân orèng-orèngnga Rasulullah. Awan. Nyarè dâri dhisa ka dhisa, dâri daerah ka daerah, dâri naghârâ ka naghârâ, nyarè è dimma bâdâ rèng-orèngnga Allah, è dimma bâdâ rèng-orèngnga Rasulullah, terro abâ'na, terro ngowana abâ'na, terro èyowana bân orèng-orèngnga Allah, bân rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun ta' kacapo' ka Kanjeng Nabi Muhammad, tapè terro èyowana bân rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Kanjeng Nabi Muhammad, dâ'-padâ'â bân para sahabat awan ka Kanjeng Nabi bân èyowan bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ngowan Kanjeng Nabi bân abâ'na siap awan ka Kanjeng Nabi. Abâ'na penno, abâ'na ongghuwân awan ka Kanjeng Nabi, bân èyowan ongghu bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nèka tan-tarètan beliau-beliau enga' Syekh Abdul Qadir Jilani panèka molaè ghi' ngodâ ampon nyarè dâri dhisa ka dhisa, daerah ka daerah, naghârâ ka naghârâ. Nyarè rèng-orèngnga Allah. Nyarè orèng-orèngnga Rasulullah. Enga' Imam Ghazali, enga' Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, sadhâjâ panèka aulia-aulia, ulama-ulama. Syekh Bayezid Al-Bistami sadhâjâ nèka, Syekh Bahauddin sadhâjâ, aulia-aulia sadhâjâ nèka, pembesar-pembesar ulama aulia sè bâdâ è Madhurâ. Acèk kabbhi. Mastè partama kalè nèka agaul bân rèng-orèngnga Allah, agaul saèngghâ pas awan terros ka rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karna mon urusan ilmu, mon urusan ilmu, kabbhi orèng bânnya' sè andi' ilmu. Mon urusan ngarang buku, mon urusan ngarang kètab, ngarang buku, orèng monafèk bisa kèya ngarang buku, ngarang kètab, ta' kakorangan. Apal ayat-ayat, apal hadis-hadis, orèng monafèk bânnya' jhughân sè apal hadis-hadis. Mala bâdâ sè apal Bukhari, panèka orèng kafir bâdâ. Mala bâdâ sè sampè' apal Al-Qur'an sampè' bârâmpa juz panèka orèng kafir. Bânnya'. Maka nèka, tan-tarètan, Allah bânnè ghun noronnaghi Al-Qur'an, tapè Allah noronnaghi petugas-petugas ka bhumè, noronnaghi Kanjeng Nabi Muhammad. Allah bânnè ghun noronnaghi Taurat, Zabur, Injil, tapè Allah noronnaghi orèng-orèngnga ka bhumè. Para nabi, para nabi, noronnaghi molaè dâri Nabi Adam sampè' Nabi Ibrahim, terros sampè' Nabi Musa, Nabi Isa, sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè ghun noronnaghi suhuf-suhuf, bânnè ghun noronnaghi Taurat, Zabur, Injil, Qur'an, tapè Allah jhughân noronnaghi para nabi-nabi. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin." Nur Kanjeng Nabi Muhammad bân kalompo'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa kitabum mubin," kètab nèng ka'anja. Mangkana orèng panèka ka'anja sè èsebbhut ka'anja nurun wa kitabum mubin. Mangkana mon ajhâr èlmo panèka, ajhâr pangataowan, nur, orèngnga ghâllu tèngghu. Jhâ' èlmona tèngghu kaadâ', orèngnga tèngghu kaadâ'. "Qad ja'akum minallahi nurun," sè èsebbhut kaadâ', bhuru "wa kitabum mubin." Nèka enjâ' sambhunganna orèng sè ètèngghu kaadâ'. Karna mon orèng nèka sambhunganna ta' ghenna' tekka apon pènter, maca'a buku, andi' karangan buku nèka, pènterra bisa èghuna'aghi co-ngoco orèng. Mon pènter ta' andi' sambhungan sè bhâghus, ta' andi' sambhungan sè bhâghus, ta' andi' sambhungan sè sekken, andi' èlmo, èlmona bisa èangghuy nèpo. Èlmona bisa èangghuy maènan. Èlmona bisa èangghuy nèpo, èangghuy maènan, èangghuy sak-ngarosak bân sapadâna. Nèka pentingnga sambhungan. Karna mon urusan pènter, orèng kafir pènter jhughân. Mon urusan pènter, orèng musyrikin pènter jhughân. Mon urusan pènter panèka, orèng munafik bâdâ jhughân sè pènter. Tapè nèka enjâ sambhungan ghun sè ta' èkaandi'. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem du'ana, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi. Allahumma inni as'aluka," abdhina anyo'on dâ' ka ajunan iman sè bisa dhâddhi settèrra atè abdhina. Karna orèng panèka bârâmma ca'èpon atèna. Atè bârâmma ca'èpon èssèna. Èssèna bârâmma ca'èpon sekkenna bhung-sambhunganna, ka ka'emma bhung-sambhunganna. Maka dhâri panèka para santrè-santrè kona lambâ'. Para santrè-santrè kona lambâ' panèka dhing dâteng dâ' ka auliya, dâteng dâ' ka auliya, olama salihin dâteng. Rabu abdhina kèyaè ka abdhina apa abdhina ka ka'dinto entara ngajhi ka ajunan. Iyâ. Ini dia. Saellana kèyaè mokka' kètab, morok kèyaè. Saellana kèyaè mokka' kètab, morok panèka, dhilâ ghânèka dâteng ngajhiyâ èojhâk bân kèyaè. Essa, bâ'na ghi' bânnè bâktona ngajhi ka engko', asapowan bâ'na. Dhilâ dâteng polè panèka teppa'na kèyaè mokka' kètab panèka, morok kèyaè dâteng polè, essa nyello' aèng bâ'na. Ollè bâdâ kèra-kèra bârâmpa abit, bâdâ sè sataon, bâdâ sè 2 taon. Dhilâ ngajhi polè morok pas èdhikanè, "Mon satèya bâ'na la bâktona ngajhi ka engko'. Sambhunganna ghâllu èpateppa' ghâllu. Buru èessè èlmo, tako' èghân maènan èlmo." Polana kadhâng ayat-ayat sè èbâca, polana kadhâng hadis-hadis sè èbâca, kadhâng-kadhâng nèka ta' tao dibâli' ghânèka kèng nèpowa. Ta' tao dibâli' ghânèka kèng co-ngocowa. Ta' tao dibâli' ghânèka kèng kaangghuy ngarosaka. Maka nèka kadhâng èpateppa' nèkana sambhunganna kadhâ'. Sè èajhârraghi bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma as'aluka imanan yubasyiru qalbi." Karna orèng dhâggi'ân èlmo napa bârâmma ca'na atèna, atè bârâmma ca'na èssèna, èssèna bârâmma ca'na kowatta bhung-sambhunganna. Mon urusan orèng andi' kakobâsaan, kabbhi tekka' orèng kafir andi' kakobâsaan, bâdâ Fir'aun. Mon urusan soghi, bâdâ Korun jhughân andi' soghi kèya. Nabi Sulaiman soghi, Korun soghi jhughân. Nabi Sulaiman soghi, panèka Nabi Sulaiman andi' karaja'an, panèka Fir'aun andi' karaja'an kèya. Padâ panèka. Pènter, bânnya' jhughân orèng-orèng sè pènter panèka. Sètan, iblis pènter. Para nabi-nabi jhughân pènter. Coma sambhungan nèka enjâ sè sobung. Maka nèka parlona sambhungan sè kodhu èpasekken. Mon urusan kecca', bânnya' padâ kecca', rèng Islam bâdâ sè kecca' kèya, rèng kafir bâdâ kèya. Nèka pentingnga masekken sambhungan dâ' ka Allah, dâ' ka Rasulullah, bân dâ' ka rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilâ orèng pon bâdâ è bimbinganna, bilâ orèng bâdâ neng è bimbinganna, bilâ orèng bâdâ neng è bimbinganna orèng-orèngnga Allah, orèng-orèngnga Rasulullah, ghânèka tandhâ-tandhâ besar orèng ghânèka bâdâ è hidayah taufikka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ orèng nèka bâdâ è burughânna, bilâ orèng bâdâ neng è bimbinganna, bilâ orèng panèka bâdâ neng è ayomanna orèng-orèngnga Allah, orèng-orèngnga Rasulullah, ghânèka tandhâ-tandhâ besar orèng ghânèka bâdâ è hidayah taufikka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka tan-tarètan nyarè auliya-auliya nèka sè Madhurâ cè' kabbhi pembesar-pembesar auliya. Mulai dâri Bhângkalan, Sampang nèka, Mekkasân sampè' Sumenep, cè' kabbhi pembesar auliya kabbhi. Nèka sadhâjâ awwalla ghi' ngodâna bâdâ è bimbinganna rèng-orèngnga Allah, saèngghâ akhèrra dhâddhi rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tèngghu pon neng è Jhâbâ, molaè dâri tèmor sampè' ka, molaè Jhâbâ Tèmor sampè' Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ', cè' kabbhi pembesar auliya. Nèka rata-rata sadhâjâ, mayoritas sadhâjâ panèka Ghânèka bâdâ è bimbinganna rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon pon orèng nèka sekken sambhunganna, èyatorè dhâddhiyâ napa'a bhâi. Soghi, yâ, èyatorè. Adâ' masalah soghi. Andi'â èlmo bânnya', èyatorè tadâ' masalah. Andi'â kajhunèlan, mon pon sambhunganna kowat, tadâ' masalah. Èyatorè dhâddhiyâ napa'a bhâi. Soghi, yâ, èyatorè. Mèskènna èyatorè. Tekka' pon soghi enga' Nabi Sulaiman, tadâ' masalah, ngoten. Tekka' pon soghi kaya enga' Nabi Sulaiman, tadâ' masalah. Mon hartana, emmassa, berlian, mutiarana, sè nga' mangkèn, kèrana pas èbu'è trak misalnya mangkèn, mè' korang trak kèrana. Emmassa, berlianna, mutiarana, pèssèna, bolsana. Mè' pas ompamana mangkèn, ompamana pas mangkèn, pas bâdâ, mè' mangkèn, sè mon mangkèn bâdâ trak, mè' korang trak kah? Lambâ' pas bâdâ trak, mè' korang trak kah? Soghi kaè, tadâ' masalah. Walaupun andi' kekayaan, kasogiyan, harta, karena andi' sambhungan atè sè kowat, maka imanna sè dhâddhi settirra hartana. Andi'â harta mon iman sè nyettir, mara nèka. Tapè mon la ampon la pès-tèpès sambhungan, andi' harta bânnya', ètompa' harta nèka. Mon ta' bâkhèl, boros. Mon ta' boros, bâkhèl. Tamba jhâu ka sowarghâ. Tamba semma' ka naraka. Hartana rajâ enga' bânnya'. Hartana rajâ enga' bânnya'. Orèng andi' harta, hartana enga' bânnya' rajâ. Kèng sè kalowar nè'-kènè', mon bânnya' panèka tan-tarètan rajâ, tellorra rajâ jhughân. Orèng kadhâng-kadhâng panèka hartana enga' bânnya', tellorra enga' poter. Nèka ta' cocok, bhunten. Hartana bânnya' kalowarra sakonè', masjid, madrasah, fuqara, masakin, ta' sesuai, bhunten. Mon la orèng ampon kala ka dhunnya mara ghânèka, napa polè sampè' ètompa' dhunnya? Mandhâr salametta sana' poto kalowarga sakanca sadhâjâ. Otabâ boros èghuna'aghi bân-sarombân hartana. Ta' manfaat èghuna'aghi maènan, saèngghâ nambâi persoalan, nambâi persoalan dâpa' ka akhèrat. Nambâi abit ghun dâ' ka parjhâlânanna. Mandhâr salametta kaulâ. Mon orèng pon andi' sambhungan kowat, mangkana pentingnga èka'jhâ makowat sambhungan dâ' ka Allah, Kanjeng Nabi Muhammad, ka rèng-orèngnga Allah, ka rèng-orèngnga Rasulullah, makowat imanna, cita-citana akhèrat. Iman ka Allah, iman ka Kanjeng Nabi, iman ka akhèrat. Wè, pakowat ghânèka. Tadâ' masalah andi' napa bhâi mon pon imanna sè dhâddhi settir. Mola cita-citana kowat ka akhèrat, sambhunganna ka Kanjeng Nabi tembus langsung, sambhunganna ka Pangèran, tadâ' masalah andi' napa bhâi. Orèng mon ta' andi', sambhunganna ta', nèkana ta' sekken andi' harta, bisa ojub, bisa tamba sombong orèng nèka. Mandhâr salametta sana' poto kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Mon sambhung enga' harta Nabi Sulaiman, tadâ' masalah. Andi'â jabatan enga' Nabi Sulaiman, tadâ' masalah. Nabi Sulaiman nèka Raja Sulaiman. Bânnè ghun presiden, raja. Kakowasaanna lebbi kowat. Kakowasaanna lebbi kowat. Tadâ' masalah, adâ' sombong bâr-ngabâr, adâ' ojub bâr-ngabâr. Pagghun mereka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng panèka andi'â napa'a bhâi atorè, tapè sè nongko'a ka imanna. Tapè mon pon harta nongko' ka napsona, jabatan nongko' ka napsona, nongko' ka napsona, mastè ghân maènan. Nongko' ka hawana, èghuna'aghi ngarosak, sombong bân sapadâna. Èlmona padâ, tan-tarètan. Kadhâng èlmona padâ, nongko'na nèka sè ta' padâ ka abâ'. Harta padâ harta. Pangataowan padâ nèka, nongko'na nèka bâdâ sè nongko' ka imanna, bâdâ sè nongko' ka napsona, bâdâ sè nongko' ka hawana bân sapadâna. Nongko'na ka abâ' nèka sè ta' padâ. Andi' kajhunèlan misalla. Mon pon nongko' ka iman, andi'â kajhunèlan, nga' napa? Nongko' ka imanna. Nongko' ka imanna, andi' kajhunèlan. Nabi Sulaiman nèka, tan-tarètan, mon ajhâlân, mon mangkat, ta' osa nompa' kapal, bhunten. Mon dhilâ nèngghu ra'yatta. Ta' osa nompa' kapal, nèko korsè longghu, nèka ghibâ angèn, ghibâ pon ngalèlèng. Nongko' no korsè ghibâ angèn, olè nèngghu panèka, nèngghu ra'yatta, nèngghu daerah-daerah nèka. Nompa' angèn nèka, angèn sè ngibâ. Ta' osa bensol-bensol, bhunten. Ta' osa motor-motor, ghibâ-ghibâ. Mon ghun pèra' ngangko'a napa, mon pèra' ko'-ngangko', ghun pèra' misalla nèka kanja misalla, èangko'a. Sampè' 20 roma, 30 roma, 40 roma. Ta' dâpa' sageddhebbhân, bhunten. Èallèya kanja, allè ka Jhâbâ, èallè ka Jhâbâ, ta' dâpa' sageddhebbhân ngallè nèka kabbhi. Otabâ sè bâdâ è Jhâbâ, roma sè bâdâ è Jhâbâ kassa' 20 bighi' allè ka kanja, ta' dâpa' sageddhebbhân ngallè kanja. Ghâruwa karajaanna Rato Bulqis, ghun. Karajaanna Rato Bulqis kennengnganna, ghun. Ghun makon haddam malè, ta' dâpa' sageddhebbhân ngallè, ampon. Tapè ta' dhâddhiyâghi sombong, tadâ' sombong bâr-ngabâr, tadâ' ojub bâr-ngabâr. Karna kajhunèlan sadhâjâ nongko' ka imanna, nongko' ka sambhunganna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ondi' kajhunèlan panèka pas nongko' ka napsona, nongko' ka hawana. Ta' osa ghân ghânèka. Ghân tegghu, wè. Mara, sapa nyoba engko', ya? Mara. Terro tao kajem-tajemmanna, pakakassa bâ'na, ya, kan? Terro tao, wah. Malè tao sapa engko'. Montor salamet tao, lè, tarètan sadhâjâ. Èlmona padâ, nongko'na ka abâ' sè ta' padâ. Bâdâ sè nongko' ka imanna, bâdâ sè nongko' ka napsona, bâdâ sè nongko' ka hawana. Mon nongko' ka napso, ghân maènan harta nèka. Ghân maènan pas kajhunèlan-kajhunèlan ghânèka. Mon nongko' ka hawa ghânèka, èangghuy sombong, èangghuy sak-arosak. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Andi'â èlmo, pas èghuna'aghi maènan, ghuna'aghi nongko' ka napsona èghuna'aghi maènan. Tamba sombong, tamba èlmo, tamba sombong. Bilâ nongko' ka hawana, tamba èlmo, tamba sombong. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Nèka penting makowat iman, sè segghut èkadhâbu, sè segghut èso'on bân para beliau-beliau. Allahumma qawwi imanana, Allahumma qawwi imanana. Qur'an ngajhâri, Kanjeng Nabi Muhammad ngajhâri, Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina. Habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina. Amin. Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Andi'â napa'a bhâi pon nongko' ka iman èyatorè. Dhâddhiyâ napa'a bhâi, andi'â napa'a bhâi pon nongko' ka panèka èyatorè. Moghâ-moghâ kaulâ bân para tan-tarètan sanajjhân omor tamba abit tamba korang, tapè iman mandhâr terrosa atamba. Mandhâr iman terrosa atamba. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Maka nèka tan-tarètan, kaulâ tan-tarètan na' poto, kaulâ tan-tarètan sadhâjâ panèka, kaulâ tan-tarètan sadhâjâ jhâ' ghâmpang tertarik. Tèngghu ghâllu, dâ' ka andi' orèng andi' nèka, andi' èlmo, andi' pangataowan, andi', jhâ' ghâmpang tertarik. Tèngghu ghâllu sambhunganna, dâ' emma bhung-sambhunganna. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan sana' poto kabbhi bâdâ è bimbinganna orèng-orèngnga Allah, orèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân è tolarana kaulâ tan-tarètan baraka-barakana beliau. Mandhâr kaulâ tan-tarètan ta' jhâuwâ bân beliau-beliau, ta' jhâuwâ bân beliau-beliau, bahkan moghâ-moghâ bâdâ è gabunganna beliau-beliau, bâdâ è bimbinganna beliau-beliau, bâdâ è bimbinganna orèng-orèngnga Allah, orèng-orèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kaulâ tan-tarètan sadhâjâ, sana' poto, keluarga sadhâjâ, ca-kanca sadhâjâ, dhâlemmaghi, ajhâlannaghi kaodi'ân, zahir, batin, ta' lepas dâri Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ è hidayah taufiq Allah Subhanahu wa Ta'ala.